Wrth i ni gyfarfod i addoli, rhoi ni foment o lynyddwch yng nghanol ein bywyd prysur, i feddwl am neges y Pasg, y gobaith a'r bywyd newydd. Bendithian hamser gyda'n gilydd arglwydd, ein haddoli a'n cymdeithasu, a rhwymo ni'n dynach fyth yn dy gariad. Bore da iawn i chi gyd a chroeso cynnes iawn i chi roedfedd ddigidol ar fore fendigedig o haf neu o wanwyn tipyn. Diolch i chi am eich cwmni ac gobeithio gewch chi fendith o gydaddoli â ni heddi. Croeso cynnes iawn. Atgyfodiad Iesu. Yna'n gynnar fore Sul, pan oedd y saboth i ddewig drosodd, a hithen dechrau gwawrio, dyma Mair Magdalene a'r fair arall yn mynd i edrych ar y bedd. Yn sydyn, roedd ei argryn mawr. Dyma angen yr arglwydd yn dod i lawr o'r nefoedd a'r holio'r garreg oddi ar geg y bedd, ac eistedd arni. Roedd wyneb yr angel yn disgleirio'n llachar fel mellten, a'i dillad yn wyn fel eira. Oedd y milwyr yn crynu gan ofn, a dyma nhw'n llywygu. Yna dyma'r angel yn dweud wrth y gwragedd, pidwch bod ag ofn. Dwi'n gwybod eich bod chi'n edrych am Iesu, yr un gafodd ei groesoelio, ond dyw e ddim yma, y mae e wedi dod yn ôl yn fyw. Dyna'n union beth ddywedodd fyddai'n digwydd. Dewch yma i weld lle bu'n gorwedd. Yna, ewch ar frys y dweud wrth ei ddisgyblion, mae Iesu wedi dod yn ôl yn fyw, ac mae'n mynd i Galilea o'ch blaen chi. Cewch chi weld e yno. Edrychwch, fi sydd wedi dweud wrthoch chi.
Felly dyma'r gwragedd yn rhedeg ar frys o'r bedd i ddweud wrth y disgyblion. Ond nhw wedi dychryn ac eto'n timlo'n rhyw wefr. Yn sydyn dyma Iesu'n eu cyfarfod nhw. Helo, medde fe. Dyma nhw'n rhedeg ato ac yn gafel yn ei draed a'i addoli. Pidwch bod ag ofn, medde Iesu wrthyn nhw. Ewch i ddweud wrth fy mrodyr am fynd i Galilea. Byddan nhw'n cael fy ngweld i yno. Ar ôl I Mair Magdalene a'r fair arall yn weld a bedd Iesu, fe ymddangosodd Iesu Grist i'r disgyblion. Nawr te, oedd y disgyblion wedi mynd I gwato mewn stafell ac wedi cael drws ar eu hole. Ond nhw wedi cael ofn oherwydd bod Iesu Grist wedi marw. A'r gwirionedd amdani yw bod y disgyblion mewn dryswch mawr, confused.com. Ond nhw wedi gadael popeth I ddilyn Iesu. Yn awr yn nhw'n byw ar drigaredd y gelynion a groesoeliodd Iesu. Yr unig un oedd yn gallu rhoi esboniad i'r dryswch hyn I gyd, oedd Iesu Grist ei hun, ond oedd wedi marw. Ond mawr syndod iddyn nhw, dyma Iesu, a oedd bellach yn fyw, yn dod i'w canol, yn dod mewn i'r stafell, ac yn sefyll yn ei canol ac yn dweud wrthyn nhw, tangnefedd I chi. Gadewch I ni drio dychmygu'r awyrgylch yn yr ystafell honno. Gadewch I ni drio dychmygu'r emosiynau oedd yno'r diwrnod hwnnw. Mae yna 3 pheth sy'n nod i'r amlwg yma wy'n credu.
Tri pheth mae Iesu'n newid yn yr ystafell honno y diwrnod hwn. Gynta i gyd, gwan galondid y disgyblion, neu dristwch y disgyblion. A fi'n rhywun eriod mor drist, yr 11 hyn rhwng y groglith a'r Pasg. Yn eithriadol ofnus ac yn ddifrifol o ddigalon. Ddylse'r disgyblion fod wedi timlo bod nhw ar ben y byd, ond yn lle hynny, maen nhw'n timlo fel petai byd nhw ar ben. Ond pan ddath Iesu atyn nhw, pan ddath Iesu i'r cwmni, newidiwyd yr awyrgylch. Daeth y Crist byw a chynnig tangnefedd iddynt, ac mae Crist yn dal i gynnig i dangnefedd i ni heddi, i droi ein gwan galondid, ein tristwch yn lawenydd. Tangnefedd yr ail gyfle. Pan i ni di gwneud rhywbeth yn wrong, mae Crist yn dod yn ei dangnefedd. I'r gwan sydd wedi syrthio, i'r carcharor sy'n dod mas o'r jail, a phaw sydd â thristwch yn ei calon, daw Crist a'i dangnefedd. Yn ail wedyn mae Iesu hefyd yn newid gobeithion y disgyblion. Fe drodd dryswch y disgyblion wedi'r croesoelio yn anobaith llwyr iddyn nhw. Mae Mair yn ei galar, y ddau o Emais yn ei siom, Pedr yn ddigalon, Tomos methu credu o gwbl, a Iesu yn cynnig tangnefedd. Ac mae'r tangnefedd hwnnw'n bwrw allan pob ofn, ac yn troi'r ofn yn obaith. Daw Iesu ato ni heddi yn ei dangnefedd, yn oes y capeli gwag a'r diriwiad ar ein crefydd ni, ond fe ddaw ato ni, a throi ein hanobaith yn obaith, ac o dderbyn ei dangnefedd, nid ofn fydd ein hanes ni, ond gorchfygu. Ac yn drydydd mae Iesu yn rhoi gorwelion newydd i'r cwmni o ddisgyblion hefyd. Oedd ffiniau i'w bywyd yn ystod y cyfnod hwn o ddryswch, waliau o gyfyngder o'i hamgylch nhw. Sdim lot o gyfle i fentro dros Iesu Grist o fewn 4 wal os e. Ond o dderbyn i dangnefedd, mae'r byd yn agor mas i gyd. Mae'r atgyfodiad nid yn unig yn galluogi Iesu i ddod mewn trwy ddrysau caeedig, ond hefyd mae'n ein cymell ni i fynd drwy bob rwystyr i gyhoeddi'r oruchafiaeth yn ei nerth ef. Wedi'r atgyfodiad, daeth Iesu o canol y dweud, tangnefedd i chi, tangnefedd i'r gwan galon, tangnefedd i droi anobaith yn obaith, a tangnefedd sy'n rhoi gorwelion newydd i'n bywyd yn lle'r ffiniau sydd yn ein cyfyngu ni. Mwyn ei enw. Amen. With
Gadewch i ni weddio gyda'n gilydd, cydweddiwn. O Dad Nefol, edrych arno ni nawr wrth i ni ymdywelu yn dy bresenoldeb di, a throi ata ti mewn gweddi fel hyn. Diolch i ti Arglwydd am fenedau cysegredig fel hyn, a helpa ni Arglwydd i greu mwy ohonyn nhw yng nghanol prysurdeb bywyd. Cyfle i ymdywelu, cyfle i ddod yn rhydd o afel pethau'r byd, cyfle i ddod gydyfron di mewn gweddi. Ac wrth i ni blygu gydyfron di Arglwydd, i ni'n dyfolu di yn Dad, Mab ac Ysbryd Glân, oherwydd ti ath ydi yn unig sydd yn deilwng o'n mawl ni. I ni hefyd Arglwydd yn diolch i ti. Yn diolch i ti am holl fendithion y bywyd hwn, a'r gallu rwy ti wedi rhoi i ni i'w mwynhau. Am bethau bob dydd nad ydyn ni wastod yn ei gwerthfawrogi nhw. Am fwyd a dillad mewn byd le mae llawer yn iwynu ac yn sychedu heddi. Am gartrefi ac yn wyliaid mewn byd le mae llawer yn ddigartref ac yn unig. Am waith i'w wneud ac am nerth i'w gyflawni. Diolch i ti Arglwydd. Ond diolch i ti yn fwy na dim y bore hwn y Dad Nefol am dy fab ein Harglwydd Iesu Grist. Diolch am ei weinidogaeth ar y ddaear hon ymlith dy bobl di. Diolch am ei aberth droson ni ar Galfaria. Ond diolch am ei atgyfodiad buddugoliaethus ar fore'r trydydd dydd. Diolch mae Iesu byw yw'n Iesu ni. A diolch am bod ni, drwy berthyn i deulu'r ffydd, yn rhan o'r gymdeithas fuddugoliaethus hon. Y mae'r frwydr wedi hennill, bod Iesu wedi cario'r dydd, a chaiff carcharorion fynd yn rhydd. Ond eto Arglwydd, i ni o bryd i gilydd yn ymddwyn fel sy'n ni'n mhell iawn o fod yn perthyn i gymdeithas fuddugoliaethus. I ni'n flinedig Arglwydd fel Cristnogion ac fel aelodau o deulu'r ffydd. I ni'n ddihyder ac yn ddinerth, ac yn timlo yn wir ein bod ni'n nofio'n erbyn y llif, ac mae gwneud hynny yn waith caled iawn. Ond Arglwydd a wneud i'r rhoi yn i'r brodfrydedd unwaith eto, i fynd ynglyn â'n gwaith, gan gofio bob amser taw Arglwydd buddugoliaethus yw'n Harglwydd ni. Nad Arglwydd mewn bedd, nad corff ar groes, ond Crist byw sydd wedi concro marwolaeth ar bedd. Ac yn wir Arglwydd fe ddylse hynny yn ei hunan fod yn sbardun i ni, i barhau gyda'n gwaith, o dystiolaethu i'r Arglwydd byw. Rho'r hyder a'r gwyroldeb i ni felly Arglwydd, i gamu ymlaen yn hyderus wrth i ni gerdded o'r pasg y flwyddyn hon. Rhoi ni ffydd, rhoi ni weledigaeth, a rhoi ni yr awydd i ymwroliwr newydd i waith yr efengil. Gweddiwn Arglwydd dros ein byd ni'r bore hwn, a phaw sydd yn dioddef yn ein byd ni yn ba reswm bynnag. Gweddiwn yn arbennig Arglwydd dros bawb sydd yn wynebu'r diwrnod hwn mewn ofn ac mewn gofid. Rhai ni'n nabod nhw, ac eraill dyw eu henwe ddim yn hysbys i ni ac eto, i ni'n gweddio dros y greadigaeth gyfan oherwydd ein bod ni'n perthyn i'n gilydd o Dad drwy ein perthynas ni a thi, ac i ti yn dy fab Iesu wedi'n hannog ni, i eiriol dros ein brodyr y chwiorydd yng Nghrist. Cofia'r byd felly y bore hwn Arglwydd, o feddyg da a'i ddoluriau. A defnyddio ni Arglwydd i fod yn gyfryngau dy waith iachau i di yn y byd. Aros gyda ni Arglwydd weddill y diwrnod hwn, ac i fewn i'r wythnos newydd sydd bellach wedi gwawrio. Madda i ni hefyd, bob bai a phechod yn derbyn di. I ni'n gofyn hyn yn enw Iesu Grist ein Harglwydd a'n gwaredwr, yn dysgodd ni wrth weddio i ddweud gyda'n gilydd, ein tad yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddiad dy enw, deled y deyrnas, gwneled dy ewyllus, megis yn y ne felly ar y ddeiar hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara beinyddiol, a madda i ni ein dyledion, fel y myddai yw nina i un dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg,
hanes eiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni yn yr oedfa heddi. Tan y Sul nesaf, cadwch yn ddiogel ac yn iach. A gras ein hardwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân a fyddo gyda ni oll. Amen.